Hola chicos y chicas de YouTube, hoy vamos a hacer slime. Pues estoy nerviosa, pues la otra vez hicimos este slime, chicos. Yo se los mostré en otro video. Y pues chicos, vamos a comenzar. No hablemos más. Bueno, voy a guardar la cámara y yo. Miren, primero vamos a necesitar un colbón. Pues tengo muy poquitico. Lo vamos a hacer aquí en el piso. Pues a ver, voy a destaparlo. A ver. Y ahora sí. Miren. Estoy tomando Coca-Cola, miren. Coca-Cola. Pues bueno. Sí, chicos, aquí hay mucha. Bueno, no mucha, pero sí. Vamos a hacer a que vaya subiendo, bajando. Vamos a ver. Le voy a apretar acá para que pueda bajar. Miren. Miren, chicos, está bajando. Es primera vez que lo hago en mesa sin bol. Está súper, no sé, todo satisfactorio. Está muy bien. Como no sé. Ok, a ver. ¡Wow! Miren todo el colbón que hace. Uy, chicos, la verdad que... Miren. Estoy colocando la base. Y está súper. Es que tengo que bajar toda la superficie porque si no, no me da. Pero es que miren, baja mucho. Wow. Es que este color me duró para hacer como dos. Este es de la marca. Ahorita les digo la marca. Primero me tengo que... Y yo voy a revolver con un palillo. No sé. Y mi detergente, chicos, va a ser este Ariel. Esto vale muy barato en las tiendas mixtas donde venden detergentes y todas estas cosas. Ay. A ver. Ay, es que esto no baja. Ay, ya. Wow. Ahora sí a bajar. Con el palillito le hice así para que... Bueno, chicos, ahora sí. Si es que ya voy a tapar. Lo tapé. Ya lo tapé. Bien. Es que es muy difícil de acomodar y lo estoy acomodando con un vaso. Me puedo creer esta bobada. Ahora sí. Miren, vamos a revolver. Si tú le quieres agregar un poco de color, le puedes agregar. Yo en mi caso no le agrego colorante. Miren, chicos. Se ve como no sé. Se ve como no sé, como no sé, como una cola, no sé, como toda, no sé, la verdad. Y ahora sí, voy a echar detergente y me van a esperar un rato. Ya es que yo... Miren, este es el detergente, es azul y huele delicioso. Miren, esto se va haciendo, no sé cómo.
está súper este slime. Y se está haciendo, es que la verdad se está haciendo, chicos. Ay, me ensucié, qué asco. Chicos, la verdad, siempre me ensucio. Dime en los comentarios si alcanzaste a ver porque... Ay, no. Ya, ahora sí. Miren. Está súper. Miren. Y pues voy agregando más. Ay, chicos, me pasé. La verdad me pasé mucho, miren. Uy, miren. Voy a acercar un poco y miren. Está muy bien. Uy. Voy a cantidad. Miren, eso se ve como si no se hubiera... Miren. Se está haciendo. Miren, pero todavía no, porque todavía estoy revolviendo, chicos. Ay, ¿esto por qué no se pone así? Mira, tú lo tienes que revolver súper. Echar todo, esparcer todo. Miren, ya se está viendo como, ya se está despegando. Miren, está despegando, chicos. Eso se trata de mucha removidación para que puedas. A ver, yo lo doy. Canto un poquito, ya. Ahí pueden ver. Miren, se está haciendo. Cuando cae el mismo es porque se está haciendo el slime. Miren, chicos, es que hacer slime es lo mejor, la verdad. A mí me encanta hacer slime porque como que no sé, me gusta mucho. Es que uno revolver y echarle esos detergentes, la verdad que eso se ve súper padre. Que un poco más de detergente, si es que se hace. Miren, en serio, es que se está haciendo como telarañas. Está súper. Mire, perdón por la bulla, sino que es que mis vecinos, la verdad que hacen mucha parranda. Miren, no, me encantó. Y chicos, ahora sí es solo, a ver. No, esto todavía no está. La verdad que esto todavía no está y si me va a tocar echarle todo el detergente se lo echo. La verdad que me gusta que mis slimes estén bien, chicos, la verdad. Y si algo lo adjunto con mi otra... qué asco, ¿qué es esto? ¡Ay, casi me toma el slime! ¡Ay, Dios! Ya lo... ¡Ay, chicos! La verdad que eso está quedando súper padrísimo. ¡Oh! ¡My God! Chicos, me esperan. Se nos cayó nuestro slime. ¡Ah! No, para el video. ¡Ay, Dios! Chicos, lo recuperé. Se me cayó por el hueco. Es que ellos tienen una mesa y en esa mesa... Ahora sí es hora de coger nuestro slime. Nuestras uñas. En serio que se nos va a pegar esto a las manos, porque ese detergente, los que sí se van a pegar mientras que los que se pegan son los que sí se van a estirar y no se van a pegar. Yo un día intenté hacer una receta con talco, chicos. Esa receta pues sí, al momentico estaba como este slime, pero chicos empezó, la verdad, ya después se puso súper duro, chicos. Eso se puso durísimo. Es que
O sea, uno no ni lo podía estirar, vean, ni para la suavidad, chicos. La verdad que hay algunos, dicen que el talco, yo por eso no volví a hacer cosas así. El Ariel y el talco sí es bueno. Pero les cuento que va, para está lleno. Y chicos, este slime nos quedó súper padre. Miren cómo hace esas cosas. Me encantó este slime. Sino que es que me falta, miren. Tengo las uñas. Me voy a quitar todo encima. Dios, no. Bueno chicos, bye.